bienvenidos a otro video. Hoy hablaremos sobre la auscultación cardíaca y la auscultación respiratoria. También vamos a hablar sobre los pulsos que se deben tomar en la exploración física. Mi nombre es Doménica Fiorella Cusco Falcones, soy de la Universidad Estatal de Milagro en la Facultad de Ciencia de la Salud, Servicios Sociales de la carrera de Enfermería. Bueno, vamos a comenzar este video con un pequeño repaso de la exploración física y también vamos a hablar sobre los focos, los más importantes del foco cardíaco, y vamos a seguir la secuencia de los focos respiratorios. También vamos a hablar sobre los ruidos y también de las diferentes tomas de estos. También vamos a hablar de los pulsos que se tienen que tomar en la exploración física. Vamos a explicar primero un resumen de lo que es la exploración física. Como lo habíamos dicho en el video anterior, la exploración física comienza desde cefalocaudal, o sea, desde la cabeza hasta los pies. Vamos a preguntar antes de hacer la exploración física la entrevista, es decir, las patologías que tiene la niña, cirugías, su edad, su peso y todo eso que se necesita para estar acorde a la inspección. Una vez pasamos a la inspección, como les dije, cefalocaudal, es decir, desde la cabeza hasta los pies. Comenzaremos a ver los ojos, la forma de la cara, la boca, después bajaremos hasta el cuello, veremos la parte del tórax, si está simétrico, su color, todo hasta llegar hasta el pie. Luego pasaremos a hacer la palpación. Desde la palpación comenzaremos a tocar desde el cuello a ver si no tiene ninguna sintomatología. También podemos pedirle al paciente que se ponga de forma cúbito para hacer mejor la valoración. Claro que todo esto tenemos que hacerlo con el consentimiento del paciente, explicarle todo lo que vamos a hacer. Como ella es una niña, debemos otorgarle todo ese consentimiento a los padres. Luego de la palpación viene la percusión, es decir, vamos a hacer con esta técnica a escuchar los diferentes ruidos. Luego de eso pasaremos a la auscultación, que es el tema en que veremos hoy. Comenzaremos con la auscultación. En la auscultación cardíaca tiene diferentes focos. Comenzaremos con el foco aórtico. El foco aórtico se encuentra en el segundo espacio intercostal. Nos guiaremos por el esternón, paraesternal derecho, y se encontrará aquí. Una vez encontrado, comenzaremos a auscultar. En este foco encontraremos que se escucha mejor la válvula aorta descendente. En este vamos a ver el foco pulmonar. El foco pulmonar, al igual que el foco aórtico, lo encontramos por el esternón, línea paraesternal izquierda. En el segundo espacio intercostal lo encontraremos aquí. Empezaremos la auscultación. En este foco se escuchará mejor lo que es la válvula pulmonar. ¿Sí salió? En este vamos a evaluar el foco tricúspide. En algunos libros nos hace referencia a que está en el espacio cuarto y quinto intercostal. También nos podemos guiar viendo la apéndice. Vamos a hablar ahora de la auscultación pulmonar. La auscultación pulmonar es básicamente escuchar los ruidos que son generados por el árbol bronquial a través de la auscultación. Necesitamos seguir un patrón en aquella auscultación que va a ser desde aquí, comenzando desde aquí. Esto básicamente nos hace escuchar los ruidos que son los normales y también los ruidos que no sean normales. También le pediremos al paciente en esto que haga la inspiración.
los pulsos. En el pulso debemos ubicar al paciente de modo cúbico para tomarle el pulso cubital. Aquí no solo veremos el pulso, también veremos el asciende y desciende en la respiración. Eso nos ayudará a saber si el paciente está fingiendo o no el tipo de diferente respiración. Para tomar el pulso, también debemos contar con un reloj puntero. Es decir, al momento de tomar el pulso debemos ver 15 segundos, contarlo y cuando terminemos debemos multiplicar por 4. Esto nos dará las respiraciones normales, las técnicas y las irregulares. Lo normal es cuando va de 12 a 20 minutos, a 20 por minuto. Cuando hablamos de una respiración que es menor a 12 por minuto, estamos hablando de una bradimea. Cuando hablamos de una respiración de más de 20 por minuto, estamos hablando de una respiración que tiene taquipnea.